أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Мехкахой, вӀашагӀкхетар АллахӀа беркате долда. Цхьа хаттар да вай мехка хӀанз тӀехьарча заман чухь, дукха даьржад из хаттар. Хийла дӀа мажлисе вагӀаш воккхача саго а дувц, хийла Ӏаламнахах саго а дувц. Е цхьацца болаш бола ахӀлу бидӀа болча наха-м цар дувцачох-м кхетар вай. Из хаттар гаьнара хьадоагӀаш хаттар да, масийтта бӀаь шу хьалха Ӏаламнаха тахка Ӏадала хаттар да. Из да: пайхамара да-нана бусалба хиннад, кераста хиннад? Пайхамара да-нана ялсмале бахачарех да е жожагӀате дахачарех да, яхаш да из хаттар да из. Из хаттар, валлахӀи, пайхамара да-нана кераста хиннад яхаш дола хаттар, багах валлахӀи хьаде бокъо яцар-кх бусалба сага. Кхыметтел хетта Къуръано, хетта суннато хьааьнна, уммата барт тайна уж кераста хиннаб аьлча а, хӀана аьлча пайхамара новкъа дар из, пайхамара зе ду цо, пайхамара зе ма де, йоах Дала Къуръан чу. ТӀаккха мунафикъ наьха оамалашта юкъера оамал я пайхамара новкъа дола, зе хургдола хӀама хаттар. Из хӀама хьоахадар. Из хаттар дукха шерашка хьаоттадаь, из хаттар тахка а тахка, лаьрххӀа цӀендаь дешад Хьафиз Джалалуддин СуютӀи яхаш волча Ӏаламсаго, хӀанзчул 500 шу хьалха. 600 шу гаргга ха я цо из тахка, хӀана аьлча Хьафиз Джалалуддин СуютӀи дӀакхалхав 911 году вай бусалба наьха хиджри календарах. ХӀанз 1439 год ма дий. Из дӀакхалха а да, 590 шу гаргга ха я из дӀакхалха а. ТӀаккха ялх жай даьд цо цу хьакъехьа. Эггара тӀехьара цо даь жай да «مسالك الحنفاء في والدي المصطفى», аьнна, иштта жай да из, ала «Хьавил фатава» яхача чу доагӀаш дола. ТӀаккха ахӀлу сунна вал джамаӀа болаш бола имамаш берригаш а аргда-кх вай, наггахь цу юкъе цу хаттарах кӀезига харцахьа кхийтте, вицвенна иккха волаш вола Ӏаламнах юкъера хьаарабаьхача, уммата барт тайна иджмаӀ да яхац вай, ахӀлу суннах болаш бола Ӏаламнаха жоп саца хаттар, пайхамара дай, ноаной берригаш бусалба хиннаб, уж ялсмале бахаб. Ну, ИбрахӀима, из Азар ИбрахӀима да хиннав, даь-воша хиннав яхачунгахьа, цунгахьа кӀезига башхало эттай царна. Из а керттера жоп, Азар ИбрахӀима даь-воша хиннав, ИбрахӀима да бусалба хиннав аьнна да. А жожагӀате бахаб, уж кераста хиннаб яхар хаварижаш ба. Хаварижаш ба, тхьовра денз царна хьабоагӀаш ба, хьашавияташ, каррамияташ, мужассиматаш ба. Цул тӀехьагӀа Ибн Таймията жоп да из, тӀаккха Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба жоп да, тӀаккха цар тӀехьа Ӏамал боагӀаш ба, тахан цу ваххӀабисташа цар дувц из. Иштта юхе буса болаш бола ахӀлу бидӀа болча наха а, дӀа муӀтазилаташа цар а дийцад из. Цар дувцача къамаьла-м кӀант бац. Но амма бакъда хийла тахан вайцига ахӀлу суннат вал джамаӀат йолча тоабах волаш, ашӀари Ӏакъидатах волаш, мазхӀабаш къоабалдеш волаш, хийла шафиӀи мазхӀабах волаш, кхыметтел тӀарикъатах бохкача нахах волаш, хийла дийша саг волаш, воккха саг волаш, Ӏа а хай, зерате кхаьчача хьа а, пайхамара да-нана хиннад кераста, пайхамара да-нана даха жожагӀате яхаш дола къамаьл да, цхьаккха дича де мегаргдола къамаьл дац. Цкъа-латта уж кераста хиннаб яхар бух болаш дола къамаьл дац. ШоллагӀа уж кераста хиннаб яхар хетта пайхамара къамаьлашта духьал додаш дола къамаьл да. ТӀаккха дуккха къамаьлаш дувцаргдац вай укхунна чу. Дийша болча нахеи, дешанза болча нахеи кхетадергдолаш. Цу тайпара укх Хьафиз Джалалуддина хьадийца долаш дола къамаьлашка гӀолла, уж ялсмале хилара, уж бусалба хилара ши бух ба Ӏаламнаьха. Вот цу шин бухага гӀолла къамаьл дергда вай. Хьалха дуккха къамаьлашкахьа, жопаш делаш дарсашкахьа оаха белгалдаьд, хӀаьта а лоацца цун итог белгалйоаккхаргья аз тахан, иншааллахӀ. Хьафиз Джалалуддин СуютӀис йоах, رحمه الله تعالى: مسألة, хаттар да вайна юкъе дежа. الحكم في أبوي النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنهما ناجيان وليسا في النار، صرح بذلك جمع من العلماء ولهم في تقرير ذلك مسالك. Хаттар да этта, пайхамара да-нана ялсмале да, дац аьнна, бусалба хиннаб уж, бац аьнна. Кертера жоп пайхамара даи нанеи ялсмален чу да, уж жожагӀате баха а бац. Боккхача Ӏаламнаьха тоабано хаьдда хьадеша-деша хьааьнна къамаьл да, цар бовхамаш да. المسلك الأول, хьалхара бух: أنهما ماتا قبل البعثة ولا تعذيب قبلها، لقوله تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وقد أطبقت أئمتنا الأشاعرة من أهل الكلام والأصول والشافعية من الفقهاء على أن من مات ولم تبلغه الدعوة يموت ناجيا. Хьалхара хаттар: уж ялсмале ба, хӀана ба аьнначул тӀехьагӀа, пайхамар воацаш йола хана чухь байнаб уж, ахӀлул-фитра оал царех. ХӀана аьлча пайхамар Ӏовалалехь цун да дӀакхалхав, 20 шу даланза волаш, Даьла Элчан 6 шу даьнна кӀаьнк волча хана цун нана дӀакхалхай. А Ӏийса пайхамараи Даьла Элча хьавараи юкъе 600 шу да, цу юкъе дӀа мел кхелха саг ялсмале ва. ХӀана цхьаккха хӀама де аьнна дац царга Дала, цхьаккха хӀама де аьнна дац, тӀаккха керастал даьд яхаш дола хаттар оттац хьа. Керастал дар фуд? Дала хьавайта пайхамар, из харцвар. Къуръан чу Дала ше хьайоах из: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Аз дӀавахийта пайхамар харцваьчул тӀехьагӀа мара жожагӀате бохийтаргбац аз. ТӀаккха пайхамар дӀаваха мел боацараш ялсмале ба. А деррига дуненга вайта пайхамар Даьла Элча мара вац, Нухь дӀаваьлча. Цудухьа ИсмаӀал пайхамар веча Ӏарбашка кхы пайхамар вена вац. Цудухьа ИсмаӀал пайхамарагара Даьла Элчан Ӏокхаччалца Ӏо мел боагӀаш бола нах ялсмале ба тӀаккха. Цу чу болх уж хийца. ТӀаккха хӀанз Ӏодийца Къуръан аята бух ба, тӀаккха вай ахӀлу-сунна ашаӀир болаш бола имамаш, من أهل الكلام, тавхьид Ӏилма доашаш бола, теологи часть белгалъеш латташ бола Ӏаламнахи, والأصول, деррига шариӀата бовхамаш хьаотта а даь, цига гӀолла дин дӀаоттадеш латташ бола Ӏаламнаьха тоаба оал царех, ал-усулиййин цари, والشافعية من الفقهاء, ШафиӀий мазхӀаба ӀобоагӀаш мел болаш бола боккхача моллаши, цар барт тайна ба, цу юкъе венна саг ялсмале ва аьнна. ТӀаккха укхун чу да хьа даи нанеи. ТӀаккха цхьа бух ер ба йоах укхо. ТӀаккха дуккха далилаш доах, цо хоттаденна хӀанз вай Ӏодийцар кхоачам болаш да. Кхы цхьаккха вайна далил ца хилча, вайна кхы цхьаккха хӀама ца хилча, вот из ба вай болх. ТӀаккха пайхамара да-нана кераста хиннадац тӀаккха. Пайхамара да-нана жожагӀате дац тӀаккха, пайхамара да-нана ялсмале да. А гешт дар дех пурам денна дий, пурам денна деций яхаш дола хаттар совсем кхы хаттар да. Уж бусалба бий, кераста бий, ялсмале бий, беций яхаш хаттарга касаться деш доацаш. ТӀаккха хийла цхьан саго доал де тарлу из, Даьла, гешт дар дех аьнна пурам дийхадар аз, Даьлагара пурам даланзар шийна, зерате ваха пурам далар шийна аьнна. ВаллахӀи далил дац цу хьадисагахь, уж бусалба хиннабац, ялсмале бац яхаш дола. Далил дац цунгахь. Косвенно хинна а хьона бакъдар дезий. Ер-м мелгӀа бола никъ мара бац хьона, уж бусалба хилара. КертегӀа болаш бола цхьаькха никъ боагӀа укхаза чу. ТӀаккха йоах Хьафиз Джалалуддин Суютичо: المسلك الثاني, шоллагӀа бола никъ-м, أنهما لم يثبت عنهما شرك. Цар керастал даьд яхаш дола хӀама вӀалла сацам дац. بل كانا على الحنيفية دين جدهما إبراهيم عليه السلام، كما كان على ذلك طائفة من العرب كزيد بن عمرو بن نفيل وورقة بن نوفل وغيرهما. Бакъда йоах укхо, вӀалла керастал даьд яхаш дола хӀама сацадац, цхьан метташка цар керастал даьд яхаш дола хӀама сацадац цун даьшта юкъера. Амма бакъда шоай даьшта юкъера да ИбрахӀим-пайхамара дина тӀехьа, цӀена дина тӀехьа, хьанифият яхаш дола цӀена дина тӀехьа уж хиннар-м сацад. Кхы а дуккха тоаба хинна а хиннай цу тайпара. ДӀа пайхамар хьавена заман чухь, пайхамар хьавалалехь, е Зайд ибн Ӏамр, е Варакъат ибн Навфал яхаш бола ераш бовза а бовзаш, е Варакъат ибн Навфал Хадижата даь-воша хиннав-кх, из эггара хьалха Джабраил малейк хьаденача хана а, цу хана из волча бахачул тӀехьагӀа дий хьона, из пайхамар, хьо пайхамар ва, из малейк да, намус Мусайга тӀехьа юха а доагӀаргда, хӀана иштта къамаьл даьр из ва-кх. ТӀаккха: وهذا المسلك ذهبت إليه طائفة منهم الإمام فخر الدين الرازي. Уж дин хийца а боацаш, цӀенача дина тӀехьа болаш адам хана денз царна берригаш пайхамарий дай ялсмале бахаб. Азар ИбрахӀима даь-воша хиннав, ИбрахӀима да хиннавац, ИбрахӀима да бусалба хиннав яхачарех ва боккха Ӏаламнаьха тоаба Фахруддин Рази юкъе волаш. Фахруддин Рази чӀоагӀа воккха имам ва, ялхлагӀа долаш да бӀаьшера кертера вайта волаш ва, дин кердадаккха моллашта юкъера молла волаш. ХӀанзчул 800 шу, 800 шу хьалха дӀакхелхача имамашта юкъера воккха имам ва. «Асрару Танзил» яхаш тафсир да цун, Къуръан доашаш, Къуръан комментарий белгалъеш йола. СуютӀийс йоах, цо аьлар йоах цу чу: فقال في كتابه أسرار التنزيل ما نصه: قيل إن آزر لم يكن والد إبراهيم بل كان عمه، واحتجوا عليه بوجوه، منها أن آباء الأنبياء ما كانوا كفارا، ويدل عليه وجوه، منها قوله تعالى: الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. معناه أنه كان ينقل نوره من ساجد إلى ساجد، وبهذا التقدير فالآية دالة على أن جميع أنبياء محمد صلى الله عليه وسلم كانوا مسلمين، وحينئذ يجب القطع بأن والد إبراهيم ما كان من الكافرين، إنما ذاك عمه. أقصى ما في الباب أن يحمل قوله تعالى: وتقلبك في الساجدين على وجوه أخرى، وإذا وردت الروايات بالكل ولا منافاة بينها وجب حمل الآية على الكل، ومتى صح ذلك ثبت أن والد إبراهيم ما كان من عبدة الأوثان. ثم قال: ومما يدل على أن آباء محمد صلى الله عليه وسلم ما كانوا مشركين قوله تعالى، قوله عليه السلام: لم يزل أنقل من أصلاب الطاهرين إلى أرحام الطاهرات. وقال تعالى: إنما المشركون نجس، فوجب ألا يكون أحد من أجداده مشركا. هذا كلام الإمام فخر الدين بحروفه. ТӀаккха Ӏарбий меттала дизза хьадисар аз ер, Фахруддин Разис цу чу дийца къамаьл дийшача наха из дикка ховргдолаш. Хьалха укхо фу йоах хӀанз. Фахруддин Разис йоах: пайхамара да-нана бусалба хиннад йоах. ХӀана? Хьалхардар, берригаш пайхамарий дай кераст, цхьа пайхамар вена вац дай кераст болаш. Цкъа-лата, шоллагӀа-лата, пайхамарий мел болаш бола дай бусалба хиннаб. Далил да ер: «الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين» яхаш дола аят. АллахӀ цаӀ веш, Далла ламаз деш, сужуде латташ бола даь бовкъамашкара, АллахӀ цаӀ веш, Далла ламаз деш, сужуде латташ бола ноаной керамашка Ӏочувоахаш хьавайтав аз хьо. Хьо Ӏочу мел эттай даи, нанеи, букъи, кери, уж бусалба хиннаб йоах Дала. Эггара чӀоагӀагӀа а ер далил дац яхачо аргдар да йоах Разис, делахь ер-м кхы а маӀанаш да йиш йолаш да. Сужуде латташ бола новкъосташта юкъе лелаву аз хьо яха маӀан дала йиш йий цун, кхы а йиш я. Ну, е маӀан дала йиш йолаш дий? Да. ТӀаккха цхьа маӀан вокх маӀана противоречить деш ца хинначул тӀехьагӀа Къуръан аят, пайхамара хьадис шаккхе маӀан ӀотӀахьа дезаш хул, тӀаккха шаккхе маӀан ӀотӀахьа дезаш хилча хаьдда цу аято хьаяхар берригаш дай бусалба хилар да. ТӀаккха цо соцаду Азар Къуръан чу вийцар ИбрахӀима даь-воша хилар, хӀана Къуръан чу хьо цо валид аьнна дац, Ӏам аьннад, Ӏарбаша даь-вошах Ӏам оал. Е маӀан чӀоагӀдеш да укх кхы а цхьа аят, пайхамара хьадис, пайхамара хьадис да: со цӀена даь бовкъамашкара цӀена даьна керамашка волаш хьавенав. А кераста нахах цӀена йоахий Дала йоахац: «إنما المشركون نجس», кераста нах бӀеха ба йоах. Укхо хьахайт тӀаккха уж кераста хинна боацилга. Ер имам Разешин къамаьл да. Хьалха тӀаккха Хьафиз СуютӀичо фу йоах. Ер цхьа алап тӀера даьккха а доацаш имам Разешин къамаьл да хьона йоах укхо. وناهيك به إمامة وجلالة، فإنه إمام أهل السنة في زمانه، والقائم بالرد على فرق المبتدعة في وقته، والناصر لمذهب الأشاعرة في عصره، وهو العالم المبعوث على رأس المئة السادسة ليجدد لهذه الأمة أمر دينها. ШоллагӀа дар йоах укхо. Укх имамо из хьааьлча кхоачаш ма бий хьона цхьаккха кхы далил ца хилча. Фахруддин Разис берригаш пайхамарий дай бусалба хиннаб хьона аьнна хьааьлча, тхьовра Ӏайийца основани хьайоалаяь, кхоачаш ма бий хьона из йоах цо. ХӀана? Ахьлу сунна мел болча Ӏаламнаьха имам волаш лаьтта имам ва из ший заман чухь. БидӀат мел йолаш йола тоба йовкъамаш кагирсана духьал лаьтта волаш вола имам ва из, Даьла лом долаш. Ахьлу суннах ашаӀиратий мазхӀаба гӀо а деш лаьтта волаш вола дина бӀоагӀа ба из. ЯлхлагӀа долаш дола бӀаьшера керте вайта имам ва из. ХӀана аьлча пайхамара къамаьл ма дарий, хӀара бӀаьшера керте цхьацца имам вайтаргва Дала, вазза воккха вар из, Ӏаламнаха юкъера дина болх кердабоахаш, царех из хилара массане мукӀарло даьд. ТӀаккха цо хьааьлча кхоачаш ма бий хьона из йоах. ТӀаккха шоллагӀа йоах укхо: وعندي في نصرة هذا المذهب مسلك وما ذهب إليه الإمام فخر الدين أمور. ХӀанз имам Фахруддин Разис дийца долаш дола къамаьл дий, пайхамара берригаш дай Адама хана денз бусалба хиннаб, цхьа кераста хиннавац царна юкъера, ялсмале ба уж яхаш дола къамаьл чӀоагӀдеш, основаш я сога, йоах, укхо дуккха. КертагӀа йолаш йола ши основа ювцаргья аз хьона, йоах, укхо хӀанз дӀа. Эггара кертагӀа йолаш йола ши основа. Уж хьакхете мишта атта аьнначул тӀехьагӀа, вӀалла дешанза волча саго цу сахьате хьакхетаргья уж хьалахь. الأولى, хьалхара болаш бола бух ба: أحدهما دليل استنبطته مركبا من مقدمتين. Хьалхара дар шин хӀамах аз хьавӀашагӀбеллачул тӀехьагӀа итог цо хьалуш болаш бола бух ба. الأولى, хьалхара дар малагӀа да вай? أن الأحاديث الصحيحة دلت على أن كل أصل من أصول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من آدم إلى أبيه عبد الله فهو من خير أهل قرنه وأفضلهم. Хьалхара дар да, хаьдда хьадоагӀаш сахьихь хьадисаш да, царна юкъе Бухари, Муслим хьадисаш долаш, Адама хана денз царна хьа Ӏабдуллахьа пайхамара даьна Ӏоткхаччалца пайхамара мел болаш бола даьи ноанои, цу заман чухь мел хинна болаш бола нахал эггара дикагӀа бола нах уж хиннарг. Вот из хьахайташ я хьалхара яр. ТӀаккха цун далил малагӀа дар да? Цун далил ийс хьадис да. Хьалхара хьадис: أخرج البخاري في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: بعثت من خير قرون بني آدم قرنا فقرنا حتى بعثت من القرن الذي كنت فيه. Пайхамаро йоах: Адама хана денз царна хьа хӀара заман чухь эггара дикагӀа болаш бола даьх-наьнах хьавоалаш хьавайтав ший Дала, ший даьца-наьнаца Ӏоваллалца. Ер хьадиса маӀан хьачӀоагӀдеш, кхы а дополненеш йолаш, ийс хьадис кхыдоагӀа, хӀара дар сахьихь долаш. Но ер цаӀ тоъаш да. ТӀаккха укх хьадисо фу соцадар? ХӀара заман чухь пайхамара даьлеи наьналеи дикагӀа саг ца хинна хилар. ЦаӀ. ТӀаккха والثانية, шоллагӀа боагӀаш долаш дола бух ба, из фуд: أن الأحاديث والآثار دلت على أنه لم تخل الأرض من عهد آدم إلى بعثة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أن تقوم الساعة من ناس على الفطرة يعبدون الله تعالى ويوحدونه ويصلون له وبهم تحفظ الأرض ولولاهم لهلكت الأرض ومن عليها. ШоллагӀа дар да, Адама хана денз царна хьа Даьла Элчан Ӏоткхаччалца, цул тӀехьагӀа къемат ди хьадаллалца йолча заман чухь, укх лаьттан букъа тӀа эггара кӀезигагӀа ворхӀ саг Даьла цаӀ веш волаш, пайхамар бакъвеш волаш, цу заман чухь хьавайта волаш ва, ламазаш деш болаш, ворхӀ бусалба саг воацаш зама енаяц, ворхӀанел дукхагӀа йоагӀаргьяц. Уж ца хилча-м Дала лаьтта хьакӀалтӀаоаккхаргдар, аьнна, ийс хьадис доагӀа из къамаьл хьалуш. Хьалхара хьадис. قال عبد الرزاق في المصنف. Ӏабдурраззакъ яхаш вола имам, имам Бухари, Муслим, уж хьабахкалехь хинна волаш вола да, Мусаннаф Ӏабдурраззакъ, Мусаннаф Ибн Аби Шайба яхаш, Ӏалам саг мел волча сага долаш цӀи хеза чӀоагӀа доккха жай да, пайхамара къамаьлаш тохкаш, 21 эзар гаргга Элчан къамаьл хьадоаладаь. Цу хьадиса долаш дола къамаьл хьадоагӀа укхаза ший Ӏабдурраззакъо йоах: عن معمر عن ابن جريج قال: قال ابن المسيب قال عن علي بن أبي طالب. Ӏабдурраззакъ эггара тешаме болаш бола хьафизашта юкъера ва, Муӏаммар эггара цӀенагӀчарех ва, Ибн Журайж эггара цӀенагӀчарех ва, Ибн Мусаййиб эггара цӀенагӀчарех ва, турпала Ӏаьла вувц мича веза. ТӀаккха Бухари, Муслима хьадиса бехкамаш долаш дола цӀена къамаьл оал укх наха. Турпала Ӏаьло йоах: Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: لم يزل على وجه الدهر في الأرض سبعة مسلمون فصاعدا، فلولا ذلك هلكت الأرض ومن عليها. Даьла Элчано аьлар, йоах турпала Ӏаьло: Дала лаьтта Адам хьакхеллача укх лаьттан тӀа ворхӀ бусалба саг воацаш цхьа зама енаяц, ворхӀанел дукхагӀа, уж ворхӀ бусалба саг вецаре ма лаьтта кӀалтӀадаьккха хургдар Дала. Хьафиз Суютис йоах: هذا إسناد صحيح على شرط الشيخين. Бухари, Муслима хьадиса бехкам болаш, Бухари, Муслима дийцар мара цӀена къамаьл да ер. Кхы а ийс къамаьл доаллар цо цох хотта. ТӀаккха йоах укхо: хьалхара къамаьло соца ма дарий берригаш пайхамара дай эггара дикагӀа бола нах хилар. ШоллагӀа къамаьло соца ма дарий Адама хана денз царна ворхӀ бусалба саг воацаш зама ена йоацилга. ХӀанз хьавӀашагӀкхеттар вай из тӀаккха. ТӀаккха укхо йоах: وإذا قارنت بين هاتين المقدمتين أنتج منهما قطعا أن آباء النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم يكن فيهم مشرك، لأنه قد ثبت في كل منهم أنه من خير قرنه. Ер шиъ вай хьавӀашагӀкхеттача хьахов вайна, пайхамарий даьшта юкъера цхьа да Адама хьатӀакхаччалца цаӀ кераста хинна воацилга. ХӀана? لأنه قد ثبت في كل منهم أنه من خير قرنه. ХӀана аьлча, цу хӀара пайхамара да-нана цу заман чухь мел болча нахал уж дикагӀа хиннилга сацад. Хаьдда хьадисаш хьааьлар, из теша веза. ШоллагӀа, ворхӀ бусалба саг хиннилга сацад. فإن كان الناس الذي هم على الفطرة هم إياهم فهو المدعى. Делахь уж бусалба нах пайхамара дай хиннаб, царна юкъера бараш, тӀаккха кхы царца новкъостий хинна хургба йоах оале-м, всё, чакхдаьлар из. ХӀара заман чухь лаьттан тӀа хьа мел вена волча укхаза ворхӀ бусалба саг пайхамара даьшта юкъера хиннаб. А хиннабац ала воалл-кх хьо, а уж хиннабац, кхыбараш хила йиш я из ала воалл хьо. Хорошо. ТӀаккха фу хул хьалахь? وإن كانوا غيرهم وهم على الشرك لزم أحد أمرين. А пайхамара дай царел дикагӀа хиннаб, масса болча нахал хов вайна, но уж ворхӀ бусалба саг ераш воацаш кхывар хила йиш я Ӏа аьнначул тӀехьагӀа, шин балхах цхьа балха яха дезаш ва хьо. ЦаӀ малагӀбар ба? إما أن يكون المشرك خيرا من المسلم وهو باطل بالإجماع. Бусалба сагал дикагӀа ва кераста саг яха маӀан доал хьа тӀаккха. Бусалба сагал дикагӀа кераста саг воацилга уммата барт тайнаб, хаьдда Къуръано хьааьнна, хаьдда суннато хьааьнна, уммата барт тайнаб, хӀана, إنما المشركون نجس, кераста нах во нахах бӀеха нах ба йоах Дала. А лаьттан букъ тӀа эггара дикагӀа болча нахах хилар укхун дай, тӀаккха бусалба нахал дикагӀа хинна хулар хьа из. Из хила йиш йолаш дац тӀаккха. وإما أن يكون غيرهم خيرا منهم وهو باطل. Кхыбараш акхарал дикагӀа ба яха маӀан оттадамчат дац дер. ХӀана? لمخالفة الأحاديث الصحيحة. Хаьдда долаш дола хьадисаш соцадар хьа ераш дикагӀа хиннилга вокхарал. ТӀаккха кераста саг дикагӀа хила йиш яц бусалба сагал, тӀаккха автоматически соц хьона уж бусалба нах пайхамара дай хинна хилар. ТӀаккха йоах Суютичо: فوجب قطعا, хаьдда шеко йоацаш сацар вайна, ألا يكون فيهم مشرك ليكونوا من خير أهل الأرض كلا في قرنه. ХӀана аьлча, хӀара заман чухь хьавена волча пайхамара да-нана цу заман чухь мел болча нахал дикагӀа волга сацандаь, уж бусалба хила безалга соцаш хул хьа тӀаккха. Вот ер ши хӀама кхоачам ба хьона йоах укхо. Кхы а дукха далилаш доаладаьд укхо. Цхьаькха къамаьлаш доагӀа пайхамара да-нана, пайхамара да-нана. Лакхе волча Дала юха хьадийнадаь, лакхе волча Дала юха хьадийна а даь, иман диллийта хиннад аьнна. Кхоачам болаш, теша йиш йолаш, дувца йиш йолаш къамаьлашта юкъера къамаьлаш доагӀа цунгахьа. Из вайна основа эшаш дац кхы меттел. Эггара лохагӀа йолаш йола основа я вай из. ШоллагӀа основа я-кх вай дӀа шин пайхамара юкъера ахӀлул фитрат хиннаб. Из эшаш дац вайна, эггара керттера дар ер да вайна. ТӀаккха хаттар оттарлу делахь, ИбрахӀим пайхамара да ма хиннавий Азар. ТӀаккха ИбрахӀим пайхамара даь-воша хинна хилар Азар, из цун да хинна ца хилар, Къуръано Ӏодеш дола къамаьлаш дукха далилаш да, йоах Суютичо. Хьалха царна юкъера цхьа далил да йоах укхо. МалагӀа дар да? ИбрахӀим ший даь-вешийга ма аьннадарий, чӀоагӀо ма яьярий ший даь-вешийга ИбрахӀим пайхамаро. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر. ИбрахӀимо ший даьга Азарга аьлар аргда вай, или даь-вешийга аргда вай? Даь-вешийга аргда вай. ХӀана, аз гешт дар дехаргда хьона, Дала сайга ма деха алалца аьннадар цо, тӀаккха Дала гешт дар ма деха кхы, аьнна, нахьи дир цунга. Из нахьи даьчул тӀехьагӀа царех дӀа а хаьда, Макке дӀавахар из. Цига аьлар цо: ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع. Везан Даьла, ялат доацача моттиге сай дезал Ӏоховшабаьб аз, хьалахь дуӀа дир цо тӀаккха. ИбрахӀим царцара ийгӀа а ийгӀа, Азарцара дӀа а ваха, цунна гешт дар дехаргда аз аьнна, цул тӀехьагӀа кхы Дала гешт ма де аьнна нахьи даь, из моттиг хинначул тӀехьагӀа да хьона ер, хьалахь цо мишта йоах: ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Везан Даьла, сона гешт делахь, са даьна-нанна гешт делахь. Вот ер аят далил да хьона, йоах Хьафиз Джалалуддин Суютичо, Азар пайхамара да хинна ца хилар. ХӀана, فاستغفر لوالديه, ший даьна-нанна гешт дар дийхадий цо? Дийхад. وذلك بعد هلاك عمه بمدة طويلة, ер мича хана да? Азар венначул тӀехьагӀа, дукха ха яьнначул тӀехьагӀа. А тӀаккха фу соцаду цо? فيستنبط من هذا أن الذي ذكر في القرآن بالكفر والتبري من الاستغفار له وعمه لا أبوه الحقيقي، ولله الحمد على ما ألهم. Ер аят доказательство да, Къуръан чу Ӏовийцар, ший даь-вешийга Азар яхар хул из, цун да хинна хилац из, хоастам АллахӀа ба-кх йоах укхо тӀаккха. ТӀаккха укх къамаьлагӀа, хӀанз Ӏодийцача къамаьлагӀа хадда хьахов вайна пайхамарий мел болаш бола дай бусалба хинна хиларга. Цудухьа къаьстта васкет дергдар аз. Васкет дергдар аз къаьстта ахӀлу сунна болаш, ашаӀира болаш бола нахага, дийша болчарга, боацачарга. Къаьстта мазхӀаб къоабалдеш, ШафиӀий мазхӀабах, диъ мазхӀаб къоабалдеш хьабоагӀаш болча нахага. Вайцига мел болаш бола нах ШафиӀий мазхӀабах ба дегӀаца, алхьамдулиллахӀ. Къаьстта тӀарикъатах боахкаш нах, къаьстта хьажий мурдех болча нахага, дийша волчунга, воацачунга боккъал ма де из къамаьл. Хилий воккхача саго ду оаш из къамаьл. Хилий дийшача саго ду оаш из къамаьл. Мунафикъ наьха мах бацар, ахӀлул бидӀа болчар мах бацар, уж-м цкъа совцаргба. Но оаш ма де, бакъда лаьттан букъ тӀа ахӀлул бидӀа вар ахӀлул бидӀа воацар, дийша вар дийша воацар, пайхамара даьшта юкъера цхьа да кераста хиннав аьнна, бух болаш хьахьокх къамаьл долаш саг вац. ТӀаккха Даьллахь, хаьдда тхьовра аз аьннача тайпара бохамаш хилча, хьоца деча Ӏа Ӏийча, хӀана аьннад хьога, хьога саго аргдацар, хьо деча Даьллахь пайхамара новкъарло йора Ӏа. Ну, шоллагӀа фуд хьа, 90% хьа мел доагӀаш дола далилаш, 99% оал-кх вай цох, нагахь 100 ца оале, Даьллахь, 90%, если не 99% ахӀлу суннах болаш бола имамаши, нахи цу хӀаман тӀа хинначул тӀехьагӀа, хьо царца хила мегац хьо. Кхоачаш ма бий хьона из. Даьллахь, 100% 1% хьо нийсъелча, из кераста хинна бац яхачоа, цунна Ӏоттахьа дезаш ма вий хьо из къамаьл кхы а. Цудухьа АллахӀа товфикъ лолда вайна. Даьла Элча дукха веза. Даьла Элчан дай дезал дукха беза Дала товфикъ лолда вайна. Из пайхамара да-нана кӀалхардаьнна деце, малагӀа вар из кӀалхарвала везар ва? Пайхамара нана Амината хинна беце из тешам, из аман, хьанна хургба цун из аман? Аминат яхаш ма йий цун цӀи. Сират, зӀамига биографи Ӏайийшача сага ха ма дезий из бусалба хинна долга. ХӀана аьлча пайхамар Ӏовеча хана цо даь къамаьл. Малейк хьабӀаргадайра цунна, со ма гӀанахь башха дац из. Цо аьлар шийга: «О, тӀеххьара заман чухь Дала вайташ волаш вола пайхамар ва хьа берах хиннар. Из Ӏайха Ӏовича Мухьаммад аьле цӀи тиллахь цох, وسميه محمدا، وقولي, Ӏа алалахь: أعيذه بالواحد الأحد من كل شر حاسد». Ӏа алалахь: Везан Даьла, цаӀ волаш, новкъост воацаш, кхоллама тара воацаш, цаӀ волаш вола АллахӀ, хьогара дех аз, массадолча воча хӀамах аз лоравар. Кхы чӀоагӀа шахӀадат малагӀа дар деза хьона? Цхьаькха цо цунга даь васкет ма дий: «إن صح ما أبصرت في المنام فأنت مبعوث إلى الأنام». Тхьовра сона гӀанахь бӀаргадайна долаш дола цу малейко даь къамаьлале хьо пайхамар ва хьона, ховш хилалахь, чӀоагӀа гӀаддаьха я хьона со хьо, сай воӀ волаш, яхаш цо хьадаь къамаьл, кхы доккхагӀа тешал мичахьа деза? Кхоачаш ма бий из бусалба волча сага, Даьлах кхераш волча сага, пайхамар дукха везача сага зӀамига а. АллахӀа товфикъ лолда вайна. Дала пайхамар дукха веза, дукха везачарех долда вай. Пайхамара халахетаргдолаш дола дош багара дӀадаларах, уйла дега чу Ӏочуоттарах АллахӀа лорадолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.